Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Profi rhagdybiaeth ar y cyfernod cydberthyniad. A'r tro yma ni'n mynd i wneud e gyda rhanbarth critigol. Felly mae gyda ni yma data ar amser am ei grŵp o 20 disgybl yn cymryd i gwblhau aseiniad hanes, a'r marc cafodd y disgybl am yr aseiniad wedi iddo gael ei farcio gan yr athro. Fel chi'n gweld, mae'r diagram gwasgariad yn dangos cydberthyniad gwan iawn. Mae'r ystadegau yn cael ei dangos yma i ni. Mae hwn ar rhaglen GeoGebra gyda llaw. Mae'r gwerth R yma yn 0.3605 a mae R yn dangos bod yn eitha gwan, y cydberthyniad yn eitha gwan. Agosa mae e i 0, gweitha mae e. Agosa mae e 1, mae fe'n cydberthyniad da, positif. Felly, ydy'r canlyniad o'r sampl yma yn dangos bod yna gydberthyniad positif rhwng yr amser mae disgybl yn gwario ar yr aseiniad a'r marc sy'n cael ei roi gan yr athro. Ydy'r canlyniad o'r sampl yma'n dangos bod yna dystiolaeth, os yw'r disgybl yn gwario fwy o amser ar yr aseiniad, bydd e'n cael gwell marc. Wel, gawn ni weld. Profion rhagdybiaeth ar y cyfernod cydberthyniad. Ar R nawr. Mae sampl o 20 pwynt le T yw'r amser i'r marc yn dangos cydberthyniad gweddol positif. Ond gofynnwn os yw'r canlyniad yma yn dangos bod yna gydberthyniad positif rhwng y boblogaeth o'r holl bwyntiau TM ar gyfer yr amser sy'n cael ei wario a'r marc a gafwyd am yr aseiniad yma sydd wedi cael ei gosod gan yr athro. Boed i ro, a chi'n gweld ro ar yr siart blaenorol islawn R, y lythyren groegaidd ro, bod y cyfernod cydberthyniad am y pwyntiau data lle M yw'r marc a gafwyd gan disgybl roedd wedi gwario T munud ar yr aseiniad. A mae hwn ro ar gyfer holl boblogaeth o ddisgyblion roedd wedi cael yr aseiniad yma i wneud gan yr athro. So holl blant oedd wedi cael yr aseiniad yma. Rydym angen penderfynu a yw'r sampl yma yn rhoi tystiolaeth arwydd o cael bod y cyfernod cydberthyniad yn y boblogaeth, sef ro, poblogaeth R yw'r sampl, ro ar gyfer y boblogaeth, ar gyfer y pwyntiau data yma yn positif. Gosodwn brawf rhagdybiaeth yn defnyddio rhanbarth critigol i wneud penderfyniad ar hyn. Felly, camau allweddol yn profi rhagdybiaeth gan ddarganfod y rhanbarth critigol. Felly, yr un peth ag o'r blaen, ni'n diffinio'r newidynau. Felly, ro, nid yn ysgrifen ni, yn golygu cyfernod cydberthyniad ar gyfer y boblogaeth o bob TM ar gyfer yr aseiniad yma. Datgan y rhagdybiaeth 0 a rhagdybiaeth arall. Felly rhagdybiaeth 0 yw bod ro yn 0, bod yna ddim cydberthyniad, yn erbyn bod e'n fwy na 0, bod e'n positif. Ni angen profi bod e'n ddim gwahaniaeth neu bod yna wahaniaeth positif. Disgrifio'r ystadegyn brawf. Wel, R yw'r cyfernod cydberthyniad ar gyfer yr hap sampl yma o 20 disgybl sydd wedi gwneud yr aseiniad i'r athro. Does dim dosraniad gyda ni i R, mae uwchben lefel y cwrs yma. Felly does dim angen chi fecso beth yw'r dosraniad ar gyfer N. A dyna ni. A byddwn ni'n defnyddio set o dablau. Byddwch chi'n cael y set tablau wedi rhoi i chi yn yr arholiad. Nodi lefel arwyddocad y prawf ac os yw'n braf 1 cynffon neu'n 2 cynffon. Wel, mae fe'n 5% a mae fe'n 1 cynffon, achos ni angen profi bod e'n fwy na 0. Felly 1 cynffon. Cyfrifo rhanbarth critigol ar gyfer y prawf gan ddefnyddio tablau priodol. Wel, i ni'n mynd i'r tablau, tabl 9, yn y llyfryn tablau, gwerthoedd critigol,
y cyfernod cydberthyniad moment lluoswm. Felly dyma ni, mae un cynffon neu dau cynffon, y nifer sy'n yn sampl ni a pwy lefel arwyddocad ni angen. Felly, mewn gwirionedd, mwyn defnyddio'r table, mae'n rhaid bod gennym n par annibynnol o arsylwadau, lle mae'r gwerthoedd yn arsylwadau wedi dosrannu normal. Felly mae'r gwerthoedd o'n i wedi sylwi, r ac m wedi dosrannu normal. Mae hyn yn aml yn cael ei ddiastyru. Dyn nhw ddim yn meddwl rhoi hwnna yn y tybiaethau. Felly, mae 20 yn un o sampl, mae fe'n un cynffon, ni'n 5%. Lle darllen hwnna ar draws, a ni'n cael 0.3783. Felly dyna'n dosianiad ni, 0 i 1 neu 0 i -1. Ni yn y cynffon, ni angen disgwyl ar y cynffon o 0.3783 o'r tabl i fyny i dderbyn H1. Ffordd arall, ni'n cadw H0. Felly ni'n edrych nawr, os byddai H1, os byddai H1 wedi bod yn llai na, ro yn llai na, byddai ni'n edrych, bydd nhw ddim yn rhoi gwerthoedd negatif, chi fod i feddwl pwy ochr o 0 i chi. Felly os nhw angen ro yn negatif, byddai chi'n edrych ar ochr un yr llinell rif yma. Felly, ni'n gwybod nawr beth yw'r rhanbarth critigol, r yn fwy na 0.3783. Felly, nodi'r reol benderfyniad sy'n angen nesaf ar gyfer y prawf a'i gymhwyso pan yn rhoi casgliad yng nghyd-destun y broblem. Felly, os yw r yn fwy na 0.3783, mae'n yna dystiolaeth ar y lefel 5% i wrthod H0 cadw H1, fel arall bydd na ddim digon o dystiolaeth i wrthod H0. Felly dyna'n reol penderfyniad ni. Edrych ar ein sampl ni, mae'n sampl ni'n rhoi 0.3605 sydd ddim yn y rhanbarth critigol. Felly dim digon o dystiolaeth i wrthod H0. Yng nghyd-destun y broblem, nid yw sampl yn dangos digon o dystiolaeth bod yr amser sy'n cael ei wario ar y syniad gan ddisgybl y gwell marc bydd yn derbyn. Felly dim digon o dystiolaeth fyna. Nid yw'r sampl yn dangos digon o dystiolaeth o gydberthyniad positif rhwng yr amser sy'n cael ei wario ar yr aseiniad a'r marc mae'r athro yn rhoi am y gwaith. Felly, dau ffordd o ddweud e. Enghraifft arall. Mae athro ffiseg a'r athro celf mewn ysgol yn meddwl os oes na dystiolaeth gryf iawn am gydberthyniad rhwng perfformiadau disgyblion unigol o flwyddyn 9 yn eu pwnciau nhw. Maent yn penderfynu cyfrifo cyfernod cydberthyniad rhwng ganlyniadau'r aroliadau a'r hap sampl o 10 disgybl blwyddyn 9 o fewn y ddau bwnc yma. Gan edrych ar hyn fel prawf rhagdybiaeth, darganfyddwch y rhanbarth critigol ar gyfer y prawf yma. Sgrifiwch yn ofalus y casgliad y dylai bob un o'r ddau athro wneud os yw'r athro celf yn cael r yn haflu 0.347 a'r athro ffiseg yn cael r yn haflu -0.814. Felly, diffinio'r newidynau, ro yw'r cyfernod cydberthyniad rhwng canlyniadau'r aroliad blwyddyn 9 i gyd, holl poblogaeth yw ro, cofiwch, ffiseg a celf. Datgan H0, H1, H0 bod yna ddim gydberthyniad, ro yn 0, yn erbyn bod e ddim yn 0. Maen nhw angen gweld os oes yna cydberthyniad, felly mae fe'n ddwy ochrog. Felly mae'n positif neu negatif. Disgrifio'r ystadegyn brawf. R yw'r ystadegyn braf o'r sampl. Cyfernod cydberthyniad rhwng canlyniad arholiad sampl o 10 disgybl. Nodi'r lefel arwyddocad y prawf ac os yw'n braf 1 cynffon neu 2 cynffon. Wel, mae'n gofyn am dystiolaeth gryf iawn, felly ni'n miosod 1% fel y lefel arwyddocad. A mae fe'n 2 cynffon.
Felly, cyfrifo'r rhanbarth critigol nawr o'r tabl 9 o dynnu. Felly, mae 10 dyn ni'n y sampl, ni'n 2 gynffon, a ni'n 1%. Felly, darllen hwnna bant, a ni'n cael 0.7646. Na ni'n 2 gynffon, felly ni angen hwnna y 2 ochr. Felly, mae'n rhanbarth critigol ni, naill ai'n llai na minus 0.7646, neu yn fwy na yn fwy na 0.7646. Mae fe 2 rhanbarth gyda ni. Nodir reol benderfyniad ar gyfer y prawf a'i gymhwyso pan yn rhoi casgliad yn gyd-destun y broblem. Felly dyna'n rhanbarth critigol ni. Os ydy naill ai llai na neu'n fwy na, bydd na dystiolaeth gryf iawn, i wrthod H0 a derbyn H1. Fel arall, does dim digon o dystiolaeth. Edrych nawr ar y sampl, oedd yr athro celf wedi cael 0.347, sydd ddim o fewn y rhanbarth critigol. Felly dylai athro celf dod i'r casgliad bod dim digon o dystiolaeth i awgrymu bod yna gydberthyniad rhwng canlyniadau ffiseg a chelf. Mae'r athro celf wedi cadw H0, ond mae'n bosib y gallai fod wedi gwneud camgymeriad o derbyn H0 pan mewn gwirionedd H1 sy'n wir. Mae hwn yn enghraifft o wall math 2. Ar gyfer yr athro ffiseg, yn hawlu minus 0.814. Mae hwn o fewn y rhanbarth critigol, mae'n llai na yr rhanbarth yna. Felly dyla'r athro ffiseg ddod i'r casgliad bod yna y dystiolaeth yna, dystiolaeth gryf iawn, bod yna gydberthyniad rhwng canlyniad ffiseg a chelf. Mae'r athro ffiseg wedi derbyn H1. Mae'n bosib y bod hi wedi gwneud camgymeriad yn derbyn H1 pan mewn gwirionedd H0 sy'n wir. Mae hyn yn enghraifft o wall math 1. A'r tebygolrwydd o hyn i ddigwydd yw lefel hyder y prawf, sef 1%. Yn y sefyllfa yma. Gwaith i chi ymarfer y tabla'n cael ei roi i chi o gramfod data o wahanol luniaduron, laptops yw cluniaduron, cymerwyd sampl ar hap o 22 cluniadur yr un a gyriannau caled, hard drive, maint 256 GB. A chyfrifwyd bod y gydberthynas rhwng pris a phwysau'r cluniaduron. Felly triwch chi weithio hwnna mas, daliwch y fideo i wneud y cyfrifon, edrychwch ar y tabl, achos mae'r atebion yn dilyn nawr. A dyna y flas a'r profi ragdybiaeth ar y cyfernod cydberthyniad. Bydd ni'n wneud yn y fideo nesaf gyda gwerth P.